Ndabaramutse, mwiriwe neza canke mwaraye neza, bivanye n'aho muherereye. Hariho abantu benshi bamaze igihe bambwira ko gukoresha localisation batabizi neza. Nk'iyo umubwiye muriko muronderana ahantu muri centre ville canke ahandi mwaburanye, ukamubwira uti: "Ndungikira localisation yawe ya WhatsApp ndagutore", bikamunanira. Uyu munsi rero nivyo tugomba turabe. Ushobora kuba ukoresha WhatsApp GB canke ukoresha WhatsApp Web canke iyindi WhatsApp iyo ariyo yose, zose zirakunda. Wewe ico ukora niki? Urugurura WhatsApp yawe, umuntu muba muriko muravugana, nk'akarorero uyu, mumaze kuba muriko muravugana rero, akakubwira ati: "Nshaka localisation", uca ufyonda kwaka kantu kameze nk'akuma gafata impapuro, hanyuma ugacuza localisation, ngo yanditse ngaha, hanyuma uyifyonzeko uca urindira, urabona ikikwereka "Partager localisation en direct". Aho ugiye hose aguma agukurikirana, ariko bimara ikiringo c'isaha bigaca bipfa, canke "Envoyer votre localisation", nico urindira connexion zikemera neza, kuko connexion urazi ko ari ingorane. Uca urindira connexion zikamera neza, hanyuma umuntu akarindira. Hano nk'ubu tubwira "Précision à 1600 mètres", donc aucun lien n'est trouvé. Aha ni ukuvuga iki? Nuko connexion ziba zimeze nabi. Turindire turabe iyi localisation, iyi "Envoyer votre localisation". Urarindira gushika précision ibaye nk'imetero 4 canke 3, aho ugaca uheza ukarungikira uwo muntu. Na nk'ubu ngo précision ku metero 400. Turindire. Life Center, Saint Joseph Ngagara, Ngenzi Hotel, tuje turaba. Wewe tanga, uca ufyonda aha, mugabo urarindira précision ikaba nko ku metero 4. 4 mètres, ugaca umurungikira umuntu. Dufate jewe ko nkaba ndayirungitse, maze kuyirungika iyi carte SIM irimwo muri telefone, uca ngaha wewe iyo ari aca aza akayitora. Ayitoye iyi, uca ufyonda kuko iyi foto uyifyonze baca bakubaza ama application usanzwe ufise ubwiriza localisation. Nk'iyi Maps yo, telefone Android yose yaba iri kumwe, uca ufyondako, yo nyene igaca yishikana ngaha, ikigupropoza itinéraire ucamwo kugira ushike ahantu uwo muntu ari. Uca ufyonda kuri itinéraire, hanyuma yo nyene iceza ikakwereka ibarabara. Uca ufyonda kuri démarrer. Ufyonze kuri démarrer, Votre destination se trouve sur la gauche. Uravyumva ukuntu igenda. Ugiye ushitseho naho kandi ica isubira ikakwereka, ikakwereka, ikakwereka gushika ushitse kuraba uwo muntu. Porogaramu nabateguriye uyu munsi niyi. Tugire amahoro.